Zašto uvek kurcu sviram, zašto uvek mnogo serem, i kada od vas labiram, uvek veće izaberem. Jebem vam mater, veliko srpsko. Ono da ideš ti bre u pizdu lepu materinu Hrvatsku. Vi, svi pripadnici sekretarijata Haškog tribunala, možete samo da prihvatite da mi popušite kurac. Kurac krasni, svaki kurton mene drka, a kurtoni... Jebem vam majku svima. Šta je ovo, sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane, crni Radovane! Jo, šta ću sada radim, aj ti pizda ti materina, šta se ketuš na moj ogradu u tom pederskom modelu? A nije ti on tvoj Dubrovnik, pička ti materina, posirem ti se postratono, bre, ovo je Srbija! Sonja! Pička ti materina, Srbija! Da se naučite nekom redu i zakonu, mamu vam bre jebem u pičku, Jebem te usta te jebem. U ta škrbava usta, pičko jebem. Morate reći Flash Gordone. Flash Gordone. Jebem li ti majku? 6 puta. Jebem li ti majku? 6 puta kažite Flash Gordone, jebem li ti majku? Flash Gordone, jebem li ti majku? Flash Gordone, jebem li ti majku? Glasnije! Flash Gordone, jebem li ti majku? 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 Svi mi se ruda se stišam, zabole me, baš me briga, i dalje uz vetar pišam, šta će biti, i jebem li ga. Prijatelju! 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 Marš u pizdu materinu. Isto me jedan! Pa jebač ti mater. Majku jebem! Ubit ću te, majku! Samo spokrilo, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, a misle su neki kurac. Doći ću, jebaću i mater u pičku svoj trojici. Eto, to ću poručiti samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđenu italijansku pičku, brate. Eto, to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci utakmici. Ma govnar, bre, popuši mi kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac hoću. Eto, to ću kažem. Dobro ste se šibali? Da ste šibali, pičketine, jedne ne sudi ništa, ustro se, jebaću mu kevicu malo, ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kanem. Pizda ti materina, jebo te otač u dupe, jebo ti pak mater, jebam ti mater, pas ti se ogadila, da Bog da te majka kukom so neretvi trazila, nosi se u kuraž, jebi se, da Bog da te majka u dževapu prepoznala, and the last one is Edo Kuraška baš. Drino, jebem ti.